АхӀмад, ассаламу гӀалайкум. АхӀмад, мун ккола нилъер магӀарулазда, магӀарул мацӀги малъарав, магӀарул тӀахьалги къватӀибе щварав МухӀаммадил вас. Бокьилаан нилъер цӀар рагӀарав гугарухъан Загъалав ГӀабдулбековасда магӀарул мацӀалъ гьагъаб 80 сонияб юбилей гьесда баркан. Ва гӀалайкум салам. Гьезухъ дие кӀудияб реццги, кӀудияб дуги буго, жакъа цинги нилъер хирияв, нилъер миллияв багьадур Загъаласда гьесул 80 сон тӀаде барки. Загъалав ГӀабдулбеков вуго хасав чи. МагӀарул халкъалъул тарихалда жаниб тӀоцеве Олимпиялъул хӀайзда бергьенлъи босарав багьадур вугев. Дида ракӀалда буго 72-абилеб сон, рогъол заман, Мюнхеналда Олимпиадаялда гъоб бергьараб мехалъ, кинаб рохел букӀараб Дагъистаналда, кинаб рохел букӀараб магӀарул халкъалда жаниб, тӀоцеве эркенаб гугарилъул рахъалъ Северный Кавказалда вахъарав Олимпияв чемпион вукӀана, гьезухъда чӀухӀун вукӀана. Дида ракӀалда руго рохалил тадбирал, Динамо стадионалда азазар чиги вакӀарун, цинги рекӀун машинадаги, чӀухӀараб къачӀараб машинадаги, Загъалавги, цинги гьесда цадахъ цогидал гъо-кӀодо гьавулев вукӀарав куц. Загъаласул цӀар ана магӀарул халкъалъул меседилаб тарихалда жаниб. Гьезухъда жакъа гӀемерал руго, чемпионалги руго нилъер, цинги Олимпия хӀайзул чемпионал руго, дуниялалъул чемпионал руго, эркенаб гугарилъул рахъалъги, цогидаб гугаризаб батӀи тайпаязул рахъалъги руго, амма Загъалав цо вуго нилъер. Гъол заман букӀана, 60-абилеб, 70-абилеб сонал, ГӀали ГӀалиев, ункъо нуха дуниялалъул, щуго нуха дуниялалъул чемпионлъун вахъарав. Гьезухъда ГӀалихъги балагьун вукӀана. ГӀалидасанги магӀарулал цинги, Дагъистан тӀолабго цинги, ГӀалисанги цинги гьабсагӀат жакъа вахъина, гьаб соналъ вахъина Олимпия чемпион, амма щибха гьабила мунагьал чурал, Олимпия хӀайзда щвечӀо гьесие меседил медал, амма дуниялалъул щуго нух вахъарав чемпион ГӀали вукӀана чӀухӀи. Гьесда хадуб цинги меседилаб хатӀ, меседилаб цинги хӀалкӀ, магӀарул халкъалъул спорталда жаниги, гӀумруялда жаниги цинги Загъалав вахъана тӀоцебесеб. Гьединлъидал цинги жакъа гьев нилъеда аскӀов вукӀин, нилъеда цадахъ вукӀин, гьеб кӀудияб талихӀги рохелги буго нилъее, магӀарулазе. Нилъ руго кӀудиял чагӀазда къо бихьараб халкъ буго. Нилъер гӀемераб тарихалда жаниб рагъалги, цинги цоги-цоги балагьалги хӀехьараб. Гьединлъидал цинги щибаб гӀасруялда ваккула цо-цо багьадур, цо-цо чанго багьадурзаби раккула, халкъалъул ракӀ гӀатӀид гьабулев, рохел кьолев халкъалъе, халкъ чӀухӀизабулев. Гьединав чи вукӀанаха ГӀалидаса хадув кӀиабилев магӀарулав Загъалав ГӀабдулбеков. Загъаласе дица 80 сон тӀубалда бан дица гьезухъда гьарила гьесие сахлъи. Жегиги гӀемерал санал. Жегиги гьесул икъбал, талихӀ кьеги гьесие Аллагьас нилъеда цадахъ вукӀине, нилъ рохизаризе, нилъ чӀухӀизаризе. Гьезухъ Загъаласдаса мисал босана нус-нус, анцӀаз нус-нус магӀарул гӀолохъабаз. Гъоз лъуна, ГӀалицаги гъосги лъуна кьучӀ, аслу, нилъер гьайбатаб спортивияб тарихалъе. Гьединлъидал цинги гьезухъда жакъа дунги чӀухӀарав вуго гьесул заман цояв вукӀиналдасаги, гьесда баркизе рес щвеялдасаги. Дуе кӀудияб баркала, МухӀаммад, цинги жакъа дида аскӀун дихъа гьадинал рагӀаби росиялъухъ. Гьединлъидал цинги Аллагьас цӀунаги нилъер Загъалав, цоги нухалъ гьабураб талихӀ кьеги, санал кьеги, сахлъи кьеги, хъизамалдаса, агьлуялдаса, халкъалдаса, миллаталдаса чӀухӀун таги нилъер гьайбатав Загъалав. Аллагьас нилъее киназего сахлъи кьеги, сахаб цинги гӀумру гурони бихьугеги, чӀахъаги нилъер миллат, чӀахъаги нилъер багьадурзаби. Дуеги баркала кӀудияб интервью кьуралъухъ. Сахлъи. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, жакъа ракӀ-ракӀалъ бокьун буго баркизе нилъер эркенаб гугариялъул мустахӀикъав устарасда, гьев гьавураб къо 80 сон. Гьев вуго нилъер Кавказалъулго тӀоцебесеб олимпиадалъул бергьенлъи босарав, Дагъистаналъул цӀар дуниялалдаго рагӀин гьабурав, гугарухъабазе нух бахъарав, нилъер къуваталъ, бихьинчиялъ, гӀамалалъул унгояв магӀарулав, дир инсул гьудул. Загъалав ГӀабдулбекович, ракӀ-ракӀалъ баркула мун гьавураб къо, Аллагьас сахлъи кьеги, дуца нахъа тараб сонал ункъиде кьабураб гӀумру кьеги, Аллагьас дур рукъ талихӀалъул, баракаталъул, иманалъул, лъикӀащиналъул цӀезабеги, цо къварилъи бугеб къо бихьугеги. Аллагьас дуе рокьулелги, мун вокьулелги, дуе рокьуларелги, мун вокьуларелги, гьел киналго дуе бокьухъ тайги, Загъалав ГӀабдулбекович. Дие бокьун буго Мурад Умахановас олимпиада бергьараб мехалъ, цо гӀурус мацӀалъ хъварал рагӀаби рукӀана, жакъа дица нилъер назмучиясда таржама гьабизеги гьабун, магӀарулалъ гьеб перевод гьабуна, гьел рагӀаби бокьун буго дуе сайигъат гьабизе. Къецгун гугаридул рухӀ буго гьани, роржен рортиялъул ва машгьурлъидул, рекӀел къуваталъул, хӀинкъи къаялъул, анищазул кунчӀи щущахъ раялъул. Амма ниж унго гьал стадионазда чӀухӀиязул ярмарка гьарулел гуро, тӀугьдузул гьимиялъ ва бергьенлъиялъ, тӀолго медалалги борхалъабиги нижеего гуро, нужее росана, нижер рухӀ боркьулеб къуват букӀана Дагъистан, Россия абураб рагӀи. Баркула, Загъалав ГӀабдулбекович, сахлъи, рохел. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, нуж бахӀарго чӀваралги, чӀадул рахъин ругелги, нуж рагъда хутӀаралги, холдасан руссаралги, мугӀруларо БибигӀан мехалъ, мугӀруздаго чӀенаро. Нуж рагъда хутӀаралги, холдасан руссаралги, мугӀруларо БибигӀан мехалъ, мугӀруздаго чӀенаро. Шамилил бахӀарчилъи, МахӀачил таваккаллъи тараб мех нилъер гьечӀо дуниялалда рагӀарал. РагӀула нужер калам кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж кочонги батанила. РагӀула нужер калам кирехун ругониги, васал рукӀанин ниж кӀочонги ватӀанила. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, МахӀадирил гамихъан Ахтиялдаса лётчик. Нуж мугӀрул росабазул танкистал командирал, мугӀрул рукъибгӀан мехалъ мугӀрузда кӀоченаро. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, мугӀрул рукъибгӀан мехалъ мугӀрузда кӀоченаро. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, нуж бахӀаргу чӀваралги чӀаго нахъе ругелги. РагӀула нужер калам кирехун ругониги, дур васал рукӀанин ниж кӀочонги ватӀанила. МугӀрул веказ рукӀина, ралъад веказ гьечӀела, гьайбатал нужер цӀарал наслабаца цӀунила. ГӀалайкум ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам, дир гьудул МухӀаммад. Загъалав ГӀабдулбековасул исана бала 29 декабралъ 80 сон. Дида лъала мун Загъаласул лъикӀав гьудул-гьалмагъ вугесеб. Бокьилаан цо дагьаб-макъаб жо Загъаласул хӀакъалъулъ дуца бицан. Валлагь, МухӀаммад, гьев Загъалав дир кӀудияв вац вуго, гьев гьединав бахӀарчи, гьединав, Дагъистанги, СССР бугӀан гьомахъа, СССР-ги кӀодо гьабурав чи, кив чанхъавги лъеранив Кавказалдаго, Северный Кавказалдаго тӀоцеве вахъарав олимпийский чемпион. Гьанже чанги гӀолохъабаз гьаб кьурди гьабула нилъер гьаб лезгинка. Гъов тӀоцеве гьеб кьурди гьабурав чи, гьаб вольниказда гьоркьов гьев вуго, Загъалав ГӀабдулбеков. Ахвахран нилъер КаратӀа росулъа бахӀарчи. Цинги гьеб 80 сон банаха, гьес бала, Аллагьас умматил щай-щайни, дир тӀоцебе гьари буго, нилъерго Загъалав 100 сонги бан, гьеб базегӀан гӀагарлъиялъеги, гьудуллъиялъеги, гьалмагълъиялъеги цадахъ гьав гьанже вугев гӀадин, къабарагъадалда гьев вукӀине нилъер цадахъ, гьесул 100 сон байги, цо чи камичӀого гьебги гьабизе нилъеца. Ну, Загъалав ГӀабдулбеков къокъ абун гьесул хӀакъ бицун тӀубал чи гуро, дица дидаго бажарараб цо гьесулги дирги ккара-тара жал гӀиси-микьунаб бицина. Гьев Загъалав вуго киса-кивги спорталъе гуребги, кинабго общественный хӀалтӀуялъ гьес лъикӀа-лъикӀа хӀалтӀаби гьаруна, магӀарул ункизе хӀалтӀи абуна гьес гӀемер. Дида лъала, 20-30 русмал цере гьаб нилъер гьаб Дагъистан бикьун дубани шашахъ бихъун унимаха, гьес кьураб кӀвар магӀарулал цолъизаризе, магӀарулал гъункун рукӀине. Гьелъулги буго гьесие азар-азарго баркала. Ккараб балда эхетул чи вуго, цо бицина, имам Шамилил 200 сонги тӀубай гьабизе, дос жаниб заман бараб хъалалда дова базе кколеб букӀана, кӀудияб гъов дова жаниб гӀайш гьавлуан гьаб заман, саб замалдин абураб плитайин абула, лъан мраморный 200 килограмм бугеб, бронза букӀана, бронзовый. Гьеб жо бачизе цадахъ гьев бахӀарчи живго кӀвахӀаллъичӀого гъомаха нилъер магӀарулазул жамагӀатин абураб данделъиялъул церехъан вукӀана гъов. Живго вачӀун гьесги дицаги, цинги гӀолохъабазги цадахъ квералъ ккун бачана гьеб дубе самолеталъ жаниб кьолеб бакӀалдаги кинаб жоги, цадахъ гьенисаги киса-кивеги гӀахьаллъиги гьабун гьебги кӀодо гьабуна гьеб. Гьанже гьаб спорт кӀодолъизе, гӀолохъаби цоялда ине, гӀолохъаби лъикӀаб нухда рукӀине, гьесаб руччина хӀалтӀул гӀурхъи гьечӀо. ГӀурхъи гьечӀо гьеб, цо гьадинго абун тезе бегьула, аза-азарго гӀолохъанчиясе лъикӀаб нухда, лъикӀаб гӀакълуги кьун нухда лъурав чи вуго Загъалав ГӀабдулбеков. ЦохӀо Ахвахраналъул гури, цохӀо магӀарулъиялъул гури, Дагъистаналъулги, Россиялъулги, дуниял тӀадги. Гьеб дида мухӀканго лъала, дида бихьана, дун гьесда цадахъ гӀемераб кколаан, гьес бицунеб магӀнаял, гӀадлуял, гӀакълуял хабаралги, кьолеб гьес гӀакълуги, гьеб жоялъул гӀемераб, цинги гьелъул гьечӀо гӀурхъи, кӀодолъиги, гьелъул берцинлъиги, гьелъаса бугеб мукагӀатги. Гьединав чи Гьединав чи дида лъалила хасса, Загъалав Абдулбеков, гьесул 80 сон байги нилъеца Аллагьас матани щвани, гьале бан буго гьес уже гьев цӀада гӀолохъанчулин абизе бола Загъалав, Загъалав дой буго сахлъи гьабулев чи, дуеги, дур лъималазеги, гӀагар-гӀунтӀаразе, внуказе, киназего сахлъи, аваданлъи, берцинлъи, КаратӀа жамагӀаталъул киназего гьединав бахӀарчияв гъалбацӀ вас дуниялалдаги бижун, Дагъистанги, Россияги, СССР-ги кӀодобурав Загъалав. Ассаламу гӀалайкум. Дуеги баркала, ГӀалихӀасан, сахлъи кьеги. Амин. Дуниялалда лъарал магӀарул гъалбацӀ, дудаса чӀухӀана тӀолго Россия, беренлъи дур тӀамса, магӀарул кьурди, куркьбал рижарагӀан гӀодов хъвачӀев мун, жакъаги хисичӀев ВатӀаналъул вас, мун ритӀухълъиялъул рагъухъан вуго, Конституциялъул хӀакъаб рахъалда хъаравул кинигин посталда вуго. ГӀабдулбековасул байрахъ борхараб, борхатаб Дагъистан, дур цӀиял васал цӀумаллъун роржина дуниялалда, цӀабилъун руссина мугӀрул каранде. О, браво, браво! Когда речь идёт о человеческих ценностях, Темирхан, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам, МухӀаммад. Мун нилъер авар мацӀалъул «ХӀакъикъат» газеталъул редактор хӀисабалда дуца бокьилаан Загъалав ГӀабдулбековасда мун 20 сонил юбилей баркизе. МухӀаммад, дица гьадин абила, эркенаб гугариялъул хӀакъалъулъ бицунеб заманалда, тӀоцебесеб иргаялда нилъеда цеве вачӀунаха Гъуниб районалъул чӀохъа ГӀали ГӀалиев, щуго нухалъ дуниялалъул чемпион, цо нухалъ Европаялъул чемпион. Гьединго нилъеда цеве чӀола ГӀахьвахъ районалъул КӀаратӀаса, исана республикаялъго жиндир 80 сон тӀубай кӀодо абулев вугев Загъалав ГӀабдулбековги. Гьев кӀиго нухалъ СССР-алъул чемпион вугев чи, тренераз гьесул къуватги, жигарчилъиги, къвакӀиги бихьун вачана Олимпиялъул, хӀукму гьабуна Олимпиялъул хӀаязде вачине. Гьес бихьизабуна, мустахӀикъаб къагӀидалда цевеги вахъана, дандиязда тӀад лъикӀаб, тӀокӀаб къагӀидалда бергьенлъиги босун вахъана гьев Олимпиялъул чемпионлъун. Гьес доб заман, гьев ккола Северав Кавказалдаса тӀоцевесев Олимпиялъул чемпион. Гьес доб заманалда лъураб нух, гьаб нухдасан жакъа къоялъги церехун унел руго гӀолохъаби, гьев ккола гӀемерал дагъистаниязеги, россиялъулазеги мисаллъун. Нижер «ХӀакъикъат» газеталъулги гунги кӀудияб гьоркьоблъи буго Загъаласул. Нижеца дагьаб цебе Загъаласул хӀакъалъулъ проект хӀадур гьабун букӀана. «ХӀакъикъат» газеталда кӀиго гьумералда кьуна, бицана гьесул хӀакъалъулъ. Гьединго ниж, коллектив бачӀине буго 29-абилеб декабралда гьесул букӀине бугеб юбилеялъулаб тадбиралдеги. Гьелъул хӀакъалъулъги нижеца хъвазеги хъвазе буго, гьединго бихьизеги абила. Аллагьас гьесие сахлъи кьеги, рохалида таги кинабго лъикӀабщинаб Загъалас. Дуеги баркала, дуеги баркала. ЛъикӀ таги Аллагьас. Дуеги баркала, МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Загъалав ГӀабдулбековасул исана тӀубалеб буго 80 сон. Гьанже Загъаласул хӀакъалъулъ бицине ккани, гӀемер жо къваригӀуна, гӀемер заманги къваригӀуна, щайгуро, 1976-абилеб соналъ дун ичӀабилеб классалда цӀалулев вукӀана Хасавюрт районалъул Андреево росулъ. Гьеб заманалда дида аскӀов вачӀана ЧӀарада районалъул Кьорош росулъа жер учитель биологиялъул, химиялъул, гъос абулеб букӀана дида, гьикъулеб буго, мун ГӀахьвахъ районалъа унилан. Гьанже Загъалав бергьанилаха, цинги Загъалав лъалевщила дун, Загъалав лъаларев чи щив вугилан абуна доб заманда. Гьединан цо цӀар рагӀарав абизе чемпион мира вукӀун ватула 76-абилеб соналъ, а так гьединаб щибаб. Ну, Загъаласул гьавураб гӀураб ракь ккола Гьесул КӀаратӀа росулъа, гьеб росулъа рахъана чаманиго наиб, гьединго Советский Союзалъул бахӀарчи МухӀаммадзагьид ГӀабдулманапов, гӀемер-гӀемер цӀар рагӀарал гӀадамал гьезда рокьов хван, нилъер цӀар рагӀарав Загьалав ГӀабдулбековги. Загьаласул исана 80 сон тӀубалеб буго, гьанже гьесда гьебги баркун, дица нижер ракьцояс киназго Загьаласда гьеб баркулеб буго, гьединго кинабго Дагъистаналдаги нилъер магӀарулъиялдаги баркулеб буго тӀаде щолеб цӀияб сонги. 29-абилелъ киналго ахӀулел руго нуж гӀурусазул театралда Загьаласул 80 сон тӀубаялъул мажлисалде. Сахлъи, рохел киналго магӀарул халкъалъеги, гьединго Загьалав ГӀабдулбекович, баркула дуда мун гьавураб къо, гьарулел щулияб сахлъи, рохел. Адабгун, хӀурматгун магӀарулазул халкъ. Икрабазул гӀуру гучаб карачел, халатил каранда гьечез гьеб бугеб. РекӀелани шадул щенул балицӀаг, дуца вичизе гьавула дуца. РекӀелани шадул щенул балицӀаг, дуца вичизе гьавула дуца. Дуба гьаваялда гьороца хъамун, хъахӀаб накъли кӀалде боржун гьев гӀадин. Алишазул чона рекӀарав дида, ахир бихьулареб нухго цебе. Алишазул чона рекӀарав дида, ахир бихьулареб нухго цебе. ГӀолохъанаб чорхо саназда жаниб, иялазул пири пирхол гьеб буго. Гьесда борхьаб катер киналго бакӀ, бакараца гӀадин ккечӀолеб буго. Гьесда борхьаб катер киналго бакӀ, бакараца гӀадин ккечӀолеб буго. Щуларияс йокьун кьалдаги гурин, рукьадул багъулеб балагьго кинаб. Дихъ кодоб хӀули тун, хӀинчӀи боржинчӀин, хӀахьи кидай Дида лъала мун кудагалда Дагъистанги бокьулеб, лъер магӀарулъиги бокьулеб, цинги спортсменалги рокьулеб депутат вугеб хӀисабалда бокьилан Загъалав ГӀабдулбековасда баркани 80 сони юбилей. Гьай-гьай, дица баркула Загъалав ГӀабдулбековасда гьеб 80 соналъул юбилей. Цо 100 сон тӀубазегӀанги тезеги таги нилъее гьев. Гьев ккола нилъер спорталъул чӀухӀи гуревги, тӀоцересел Олимпиялъул чемпионаздасан цоявлъун гуревги, нилъер унго-унгояв магӀарулавлъунги ккола гьев. МагӀарул гӀадатги бокьулев, магӀаруллъиги бокьулев. Гьадаб цо «Возрождение»йин абулеб школалда тӀубитӀараб тадбир досул 80 сон тӀубаялда хурхун, гьадаб бакӀалда дида кинабго досул гьитӀинаб къоялдаса бахъараб гӀумру цебе чӀана. Киналго магӀарул мацӀалъ бицунеб, магӀарул мацӀалъ цӀалулеб, магӀарул мацӀалъ ахӀулеб кучӀдулги, цинги досул хӀакъалъулъ бицунеб кинабго жоги, кинабго цебе чӀана дида досулха. Жиндиргун гьадин лъай-хъвай дирги досулги ккун букӀинчӀониги. Гьелъ, конечно, цебе цӀалулаан, тӀахьазда гьоркьо ниж цӀалулеб мехалъ лъун рукӀунаан досул суратал, жилдазда гьоркьо лъун рукӀунаан къунцӀиги къунцӀун, газетаздасангин. Гьединалъун буги, нилъер магӀарул гӀолилазде кӀудияб цинги асар гьабулаан, гьабизеги гьабула Загъалав ГӀабдулбеков гӀадан нилъер чӀухӀилъун кколел спортсменаз. Аллагьас таги гьев нахъеги гӀемераб гӀумруги кьун, нилъер гӀолилазда спортивиябги, патриотиябги, цинги магӀаруллъи бокьиялъулги, мугӀрул рокьиялъулги, гӀадамал рокьиялъулги тарбия кьезе. Дуйги баркала гьаб интервью кьеялъухъ.